Sean bienvenidos a... ¿Ya traen los palitos? Ah, ya están. Yo traigo el de este. Y chicos, pues sean bienvenidos a un nuevo video. Esta es la segunda parte, pero pues tranquilos, ¿sí? Vamos a hacer una fogatita, una fogata. ¡Ah! ¡Inviten! Yo sí quisiera, pero ¡Inviten! cállate. ¿Cómo va, pues? Ven. ¿Tiene? Sí. No es cierto. Dame los niños. Mira, aquí tenemos las hojitas y... Aquí tenemos las hojitas. Pues lo prendemos rápido y lo apagamos rápido, Versos. Ahora pues. Los palitos. Porque me da miedo la agitación. Porque te da miedo. Aquí arriba irá. De Allá abajo sí es peligroso porque esa planta. Aquí. Ahí tú ves que hay Saúl. Saúl, ahí está. ¿El que tiene Oli? Es la amiga de mi mamá. No, pues sí, tienes razón. Vamos a hacer una tipo casita. ¿Intentamos hacer una casita? ¿Eh? ¿Y si mejor intentamos hacer una casita? Con estos no O hacen. con la fogata. Oye, no sé de qué sirve la linterna si no me alumbra. ¿Cuál de las dos? No sé, deja quito la linterna. Saúl, ¿cuál de las dos? ¿La casita o la linterna? ¿La casita o la Fogata. fogata? Lo que tú quieras. No, tú, ¿tú qué quieres? Pues para que no pase nada, mejor una casita. Hay que hacer la casita más. Pues sí, mejor. Oye, ¿cuándo te quitan Ese ya es mi ese vape. yeso? El sábado, no le van a quitar el domingo, pero... Pero fíjate, mira, Nachita. Al fin. Ahora te vas a poner a hacer ejercicio. Ya no va a salir. ¿Por qué? Porque no quiero que me vea mi mami y después se estén burlando. ¿No? Pero yo no me burlo. Ya sé que tú no, pero otros. Pues qué chingas, po. No, es mío. Este es mío, era. Ay, sí huele este. Aquí lo metemos. Pues bueno, chicos, vamos a... Por favor. Ahí te da. Aquí te da. Este ya está seco. Usa pago. No, mejor ya casi la fogata. Digo, ay. Ya. No, que un cachito, no manches. Vas a poner tu prendelo y yo te... Chicos, este es un logro de Minecraft. Logramos un logrito. Ahí los dejo yo. Ajá. Me quemé. ¿Qué hiciste? ¿Qué se prende? Espérate. Oscar. Mira, ese se hace. Ahí préndela. Chicos, pues aquí debería de estar la fogata. Acá está. Bien. Acá ya está la fogatita. Sé que no se ve nada. ¿Y qué hiciste con tu linterna? La vendí. Ahorita mismo estoy abonando otra. Pero bueno, chicos, este es el problema. No te cuidan de nuestro carnal. ¿Vas a prenderlo o lo pones ahí? A ver, pon este para tú. A ver. Siéntame. Pero es que está caliente. ¿Dónde? ¡Salud! Es que ahí estamos. Sí, cierto. También sería buena idea poner piedras alrededor para que no se salgan los palos. Y trae piedras. Bueno, chicos, nos tocó traer piedras. Vamos a buscar piedritas. Vamos a traer unas cuantas piedras que no estén tan grandes. Hola, buenas.
aquí tantitas. A ver. Mira acá podemos hacer. Tráete más, ahí está, mira. Me creció una ampolla en el dedo. Sí, pues. Se escuchó un tururutun. Si hemos hecho una policía, también va a ser tu culpa, ¿eh? No, sí, nos se van a echar. ¿No? Estamos quemando en vía pública. ¿Esto es vía pública? Pues sí. Ah, Sí. Si hemos hecho una poli de llena, le vamos a decir que cuida. Le vamos a decir a mi mamá que fuiste tú. ¿De qué? Porque ella aprendió todo. Yo no tengo el cerebro. Él lo tiene. Pero le vamos a decir que fuiste tú. Préndele aquí. A ver. Digo que sí sería buena idea. Ok. Ándale, que te quemes. Ella es buen camista. Le saca el payaso así. Le pongo con la boca. No, sí, yo no, hay un payaso que Ah, le pongo con sí, la el boca. mini. ¿Te acuerdas del mini mini? Sí. Ya tiene todo este rostro aquí quemado. Ahí viene mi mamá. Ahí déjalo, vámonos. Vámonos, vámonos. ¿Qué? Súbate todo. ¿Qué pasó, boludo? Chicos, es hora de correr. Ay, sí, me gané unos 10 pesos nomás. ¿Ah? ¿Cuánto le diste a mis camaritas que venía? Pues sí, ¿no? Yo me traje todas las campanas. Ay. Ay. Me quemé. Aquí sí podemos quemar porque aquí es nuestra zona. Creo que viene mi mamá. Sí, ahí viene. Ya te vas a ir y tal. No. Ven, creo que nomás la vino a dejar. No fue. Mamá. O le dices tú que te presta 5 pesos. Tú tira nomás así. No. Yo se los doy. Le digo que tú no, ¿verdad? Hombre, cárgame tan, llévame de viaje. Arre, vámonos. Vamos, dile. ¿Y a dónde vamos a ir? No. Dile. O le digo que tú dices. No. Dile. Y yo se los pago. Sí. Dile. No, ahí sí Pero que. ese es Ya, le voy a decir ya. ¿Ah? ¿Le digo o no? Pero si quieres tú. Tú dices. Vamos a hablar. ¿Y yo por qué digo? Es que si no tienes 2 pesos o 3. Ni, yo no dije nada. ¿Mandar? No, llegado. Pues compadre, ¿qué quieres decir a la cámara? Nada. Ok. Dijo nada. Voy a lavarlo. Por... Qué boludito. Pues hasta aquí vamos a dejar la parte de abajo. Ahí se ven. Pues suscríbanse. Ahí se ven.